Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. اليوم حندير لكم une nouvelle vidéo, ce sera une vidéo parfum. Donc انا حابه ندير لكم على les parfums d'hiver. ما حبيتش ندير كامل les parfums، حبيت ندير chaque saison و les parfums تاعها. Donc اليوم حندير لكم على تاع l'hiver، وفي الصيف كي يجي الصيف ندير لكم une vidéo spéciale pour mes parfums d'été. Sinon parce que على بالي دوكا البنات راح يسقسوني. Alors les filles اللي عندهم un petit budget, vous allez trouver une vidéo en barre d'informations spéciale parfum petit budget parce que درتها il y a longtemps. Donc au cas où ما شفتوهاش تبغاها en barre d'informations parce que je sais que les filles ماشي كامل عندهم un budget كبير يقدروا يشروا les parfums de marque. Donc درت لكم une vidéo وين تقدروا تصيبوا فيها des parfums à mini prix وتصيبوها partout. Sinon, s'il vous plaît, soyez gentils avec moi parce que je m'y connais pas en parfum. ما je sais pas décrire les parfums. Au cas où un parfum عجبكم، s'il vous plaît روحوا شموه parce que ما نقدرش نفهمكم le parfum تاعو، ما نقدرش نعطيكم تشموه. Donc voilà, c'est tout ce que je voulais vous dire et on commence tout de suite avec le premier parfum. Alors pour le premier parfum, c'est l'un de mes parfums préférés et c'est mon coup de cœur chaque hiver نديرو، des fois même في الصيف ونديرو، pour vous dire شحال نحبو، et c'est la petite robe noire. Je sais, je sais، ماشي كامل الناس تحبو، ماشي كاين اللي ما يحبوش هذا البارفان، كاين اللي يكرهوه كامل، mais انا كي نديرو نحس روحي bien، نحس روحي انا je sais pas علاه mais je me sens bien كي ندير هاد le parfum. عنده ريحه تاع ال réglisse، انا j'adore. ما تجي ni sucré ni épicé، mais ريحته قطعه beaucoup plus تاع الشتا. كل وحده وكيفاش يولمها على la peau تاعها. انا يخرج عليا وكل ما نديرو يقولوا لي ريحتك شابه، voilà. Mais sinon هاد le parfum نموت عليه. D'ailleurs ما بقاليش، راني في النص. Le prix تاعو واقيلا يدير 1,4 مليون. Je sais pas les prix، ما نشفاش عليهم، كي نشفى نقول لكم، mais sinon كي ما نشفاش لا غالب. Mais sinon هذا je sais que يدير 1,4 مليون si c'est pas plus. Pour le deuxième parfum, je pense que هذا كامل الناس يحبوه parce que c'est le basique تاع le basique, c'est le Dolce Gabbana The One. جاي كيما هكا، la bouteille تاعو بزاف شابه، elle est trop classe. D'ailleurs هذا ما بقاليش وقريب يخلص، قعد لي un petit fond هنايا. اني نسيي نكمل les parfums تاعي اللي ما قعدليش فيهم بزاف باش نبدا روايح واحد اخرين جدد. هذا même دوكا كون يخلص لي اليوم نروح نشريه غدوه parce que هذا genre ça fait des années وانا ندير فيه و voilà. انا je suis pas le genre de fille اللي نغاردي بارفان واحد، نحب نبدل، mais هذا ماذا بيا يكون عندي كل يوم في القجر تاعي، ماذا بيا genre ما يخلصش. Le troisième parfum، هذا ما درتوش بزاف، c'est le Cerruti 1881. جاي كيما هكا. هذا j'ai pas vraiment utilisé mais c'est un très très bon parfum, en plus il coûte pas cher, mais je pense que هاد le parfum مخصوص، je sais pas علاه à chaque fois البنات يسقسوني كي يشوفوه عندي يقولوا لي وين شريتيه ولا وين صبتيه parce que ما نصيبوهش partout، و c'est un très très bon parfum. عنده ريحه les fleurs mais تاع هاد الوقت، شغل قاصح، ماشي تاع الصيف parce que يغم في الصيف، mais ils sont super bons. انا ما نديروش بزاف، je sais pas علاه لاصقه كل يوم في des parfums هكا، mais هذا je l'adore، mais لازم يكون عندي. Voilà, je suis bizarre mais je suis comme ça، الله غالب. هذا ils sont super bons. Je sais pas وين حتصيبوه، ما علاباليش اذا تصيبوه في موس ولا في زهارة ولا je sais pas، mais هاد le parfum بزاف هايل. En plus le prix تاعو il est pas vraiment cher، وقيلا يدير 6000 دينار ولا، بزاف هايل. En plus فيه وقيلا 100 مليلتر وجايه la bouteille تاعو بزاف شابه. Pour le quatrième parfum، هذا تانيك باش اذا تعرفوه، c'est le Allure de Chanel. هذا je pense que ما كاش وحده ما سياتوش ولا ما عندهاش. انا عندي في 30 35 مليلتر، عندي la bouteille صغيره اللي جابوها لي، je sais pas شحال دير. Alors هاد le parfum je pense que ماشي كامل اللي يحبوه parce que عنده un parfum un peu spécial، جاي شويه قاصح و épicé، voilà. Mais هذا شغل c'est pour les personnes qui ont un caractère ou شغل عندهم une forte personnalité، شغل un caractère fort. Je sais pas اذا كنتم فاهميني، mais شغل عنده عباد هذا اللي يديره. Voilà، عندي le Lady Million. Alors هذا تانيك خلاص ما بقاش، وقيلا قعدت لي pour deux utilisations ويخلاص. هذا je pense que ما نقدرش نعيش sans هاد le parfum. هذا ما impossible شغل ما يكونش عندي ولا ما نديروش، يا لو كان deux fois par semaine لازم نديرو parce que ريحتو بزاف شابه، وهذا على بالي كامل الناس يحبوه. و c'est un parfum passe-partout تاع tous les jours، بزاف هايل. و d'ailleurs ما بقاليش خلاص، هذا راني نسي نكمل فيه باش نشري واحد اخر parce que هذا c'est sûr que je vais racheter. Je pense que mes parfums كامل حنشريهم، quand même كامل حنعاود نشريهم، mais كاين des parfums شغل les basiques لازم يكونوا عندي انايا. Donc كل وحده كيفاش، ما نقدرش نقول لك هذا لازم تشريه انت وهذا لازم، mais انا هاد le genre de parfum لازم يكونوا عندي parce que genre نحس روحي bien فيهم. Un autre parfum, donc هذا ما باش اذا تعرفوه، c'est le Gucci Rush. جايه la bouteille كيما هكا، وهنا مكتوبه Gucci، مكتوبه Gucci Rush هكذا. وهاد le parfum je l'adore, je l'adore mais comme pas possible. Alors c'est un parfum épicé تاع هاد الوقت تاع الشتا، mais بزاف ريحته شابه. Je sais pas si on peut le retrouver دوكا، اذا مازالو يتباع ولا لا لا، mais بزاف ريحته شابه، بزاف هايل، نموت على les parfums انا هكا. Un autre parfum, donc c'est le Sì de Giorgio Armani. هذا je pense que تانيك c'est un basique, mais معروف beaucoup plus transparent، ماشي في le black هكا. انا le transparent ما نحملوش، نحس روحي خلاص حنموت. Par contre هذا عنده un parfum spécial بزاف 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 شباب، il est trop classe هذا le parfum. Un autre parfum de chez Thierry Mugler, donc c'est le Alien. Le Alien, normalement je pense que كامل تعرفوه، كامل شميتو يا لو كان une fois في حياتكم. Mais هاد le parfum c'est le parfum préféré تاعي وين ما كاش، malgré que هادوك نقول لكم c'est mes parfums préférés, c'est mais هذا شغل c'est le best تاع le best parce que هاد le parfum jamais ما درتو وما قالوليش ريحتك شابه، ولا des fois même des garçons صغار ويقولوا لي ريحتك شابه، pour vous dire à quel point هاد le parfum بزاف ريحتو هايله. وهاد الخطره كون يخلص لي هادي parce que هادي c'est la petite bouteille فيها 30 مليلتر، وهاد الخطره كنت خلاص لي هادي parce que ما بقاليش فيها بزاف، راهي هنايا. وكون يخلص لي هذا je vais acheter القرعه الكبيره parce que هاد le parfum impossible ما يكونش عندي، et je pense que même ما كون نكمل les parfums تاعي نقعد نشري غير هدايا. دوكا راح نوريكم un parfum assez spécial, donc c'est le Rumeur de chez Lanvin. هاد le parfum بزاف بزاف épicé، ريحته قاطعه. Donc هدايا des fois يلعب على ال moral. Je préfère نديرو انا كي تكون الشتا قويه، شغل شتا شتا ويكون البرد باش نديرو، sinon كي يكون الحال شباب هكا في الشتا ولا ونديرو يلعب لي على ال moral parce que des fois يدوخني، mais ils sont super bons. عنده un côté frais en même temps épicé بزاف شباب. Je préfère تروحو تشمو les parfums parce que كي نهضر لكم هكا c'est pas évident parce que قلت لكم je sais pas décrire les parfums, mais je préfère تروحو تشمو les parfums هكا خير. Mais sinon هاد le parfum pour les filles يحبوا روايح قاطعين كيما انا، je vous le conseille parce que بزاف هايل. Et pour le prix, aucune idée، شراتولي ma mère, c'est un cadeau, voilà. و la bouteille تاعو بزاف شابه. Un autre parfum de chez Ted Lapidus, donc c'est le Woman. جاي كيما هكا، la bouteille تاعو بزاف شابه، جايه رايحه لل rose, bon, liquide اللي رايح لل rose. هاد le parfum بزاف بزاف هايل، هذا je pense que يعجب كامل الناس parce que ريحه les fleurs, mais هادوك les fleurs شغل اللي ريحتهم شابه، ماشي هادوك اللي شغل قاطعين بزاف هايل. En même temps il a un côté frais وتاع tous les jours، بزاف ريحتو شابه، je l'adore هاد le parfum, malgré que je l'ai pas vraiment utilisé, mais c'est un très très bon parfum que j'adore. هذا je pense que كامل تعرفوه، donc c'est le Hugo Boss. هذا c'est le Deep Red. Je pense que هذا c'est le basique كامل تعرفوه. وهذا je pense que ملي كنت صغيره وانا ندير فيه هذا le parfum، à chaque fois نشريه، à chaque fois يجيبوه لي cadeau، ما نملش منه. هذا le parfum بزاف هايل، je pense que c'est le basique. En plus هو قريب يخلص لي، راهو هنايا. هذا le parfum. ما نقدرش ما يكونش عندي في la collection تاع les parfums تاعي، parce que هذا شغل كي نشمو نتفكر l'enfance تاعي، parce que كنت ندير هذا بزاف هاد le parfum. Et la personne اللي جابته لي هاد le parfum la première fois كي كنت صغيره، شغل عزيزه عليا بزاف، و malheureusement راحت، ما راهيش هنا، الله يرحمها. Donc c'est pour ça que هاد le parfum عزيز عليا بزاف بزاف بزاف. Donc voilà. Ensuite, un parfum que j'aime et que j'aime pas. نحب شغل هاد البارفان، شغل انا وياه نتحبو en même temps ما نتحبوش، mais voilà, même كون يخلص je vais pas le racheter malgré que ريحته شابه. Donc c'est le Coco Chanel Mademoiselle. هاد le parfum, malgré يخلص لي, mais je pense que je vais pas le racheter, je sais pas علاه، malgré que عنده ريحه بزاف شابه، mais ما جاينيش على ال gusto. كاين un autre parfum de chez Calvin Klein, donc c'est le Beauty. جاي كيما هكا، la bouteille elle est énorme, la bouteille elle est magnifique، بزاف شابه. Alors هذا c'est 100 millilitres, la bouteille كبيره. هذا c'est ريحه الياسمين، ريحه les parfums، ريحه les parfums، ريحه الورد كامل فيه. Je pense ما je peux pas décrire le parfum هدايا، épicé، ريحه الورد mais en même temps frais. اروح هدا وفهم. Mais هاد ال parfum mes copines كانوا كامل عندهم هاد البارفان وكانوا كامل يحبوه. انا شميتو في une copine à moi وعجبني فيها بزاف et je l'ai acheté, voilà. Mais sinon, c'est un très très bon parfum. مانيش ندير فيه بزاف malgré que استعملته شويه، مانيش ندير فيه en ce moment بزاف parce que شغل ولا يجيني شويه قاطع، mais c'est des périodes, voilà. Mais sinon هذا le parfum بزاف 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 ريحتو شابه، وعلى بالي يعجب pas mal de vous. Bon, على بالي عندي بزاف les parfums, mais لا غالب. هذا je pense que نحطو في la catégorie تاع La Petite Robe Noire و Alien، ومن بعد يجي Roberto Cavalli، parce que هاد le parfum, franchement, rien à dire على هاد le parfum. D'ailleurs باين راهو مستعمل بزاف. La bouteille ما عندنا ما نهضروا عليها، trop classe. Le parfum تانيك ما عندنا ما نهضروا عليه. نموت على هاد le parfum, je l'adore. كاين بزاف les parfums تاع هاد la marque, mais je trouve que هاد le parfum بالذات تاع Roberto Cavalli، ما عندوش اسم، le meilleur في كامل la collection de parfums تاعو. ما بقاوليش، قعدوا لي زوج وخلاص. Alors هذا نهضروا عليه ولا لا لا؟ Alors هذا c'était juste un coup de cœur كي شريتو، كي شميتو، c'était juste le parfum. كامل كانوا يهضروا عليه، كامل كانوا يحوسوا يشروه، كامل voilà، كامل يشكروا فيه. Alors قلت نروح نشمو. كي شميتو c'était vraiment un coup de cœur, c'était juste obligé باش نشريه. Mais عنده un parfum mais spécial تاع spécial، وين شغل jamais ما شميت un parfum aussi spécial que ça. Marc Jacobs, franchement, عنده des parfums vraiment spécial. هذا عنده un parfum ماشي كامل حيحبوه. كاين يقول لك beurre، كاين يقول لك اعق، كاين يقول. انا c'était un coup de cœur, mais un certain moment خلاص ما عادش نقدر, c'est bon, malgré que ماذا بيا شغل la bouteille et tout, c'est juste trop classe. هذا لازم يكون عندي في la collection تاع البارفان تاعي. هذا je pense que نديرو beaucoup plus في des rendez-vous يكونوا importants ولا في des fêtes ولا في des soirées ولا، هذا لازم يكون. Mais sinon, pour tous les jours, des fois يلعب لي franchement على ال moral ونقعد نقول يا ربي علاه درتو. دوكا راح نوريكم deux parfums de la même marque. Alors هادي c'est une marque اللي بعثتهم لي، c'est la marque اجمل. Alors le premier parfum جاي كيما هكا. Alors يتحل والداخل, bon, c'est une boîte، والداخل جاي كيما هكا, on dirait un élixir, voilà. La bouteille تاعو elle est juste trop trop belle. Alors là le parfum, alors là le parfum, alors c'est un parfum مزيت. Franchement, le parfum هذا. C'est une tuerie, c'est de la bombe داخل la bouteille. Le parfum تاعو بزاف هايل. Donc c'est une marque من دبي اجمل. Alors pour vous expliquer, alors هاد le, enfin نهضر لكم قبل على les parfums، بعد نهضر لكم كيفاش تقدروا تشروه. Alors هاد le parfum, c'est juste un coup de cœur. Le deuxième aussi, la même chose, جاي كيما هكا. Bon, la bouteille تشبه القرعه تاع المسك, mais franchement, ça n'a rien à voir. Wow. Franchement, هذا je trouve que c'est un parfum mixte, يقدروا يديروه نساء ورجال، ريحته بزاف تهبل، ريحته تهبل. Alors pour acheter هادوما les parfums، تقدروا تبعتوا لهم دراهم par Western Union. Alors نخلي لكم كلش en barre d'informations كيفاش تقدروا تشروه. تقدروا تبعتوا لهم دراهم كيما قلت لكم par Western Union، ومن بعد هما يبعتوا لكم le parfum. تبعتوا لهم برك le reçu بلي comme quoi vous avez envoyé l'argent et c'est tout. Oui, je pense que تبعتوا لهم en euros اذا مانيش غلطه. Voilà، نخليكم en tout cas en barre d'informations, parce que سقسيتهم، قلت لهم البنات كيفاش كيحبوا يشرو كيفاش يديروا، قالوا لي voilà، نسهلوا عليكم، على بالي في الجزائر c'est pas évident، ماشي كامل عندهم les cartes, alors حنايا ندير لكم un moyen de paiement ساهل. Donc je vous laisserai en barre d'informations واش قالوا لي هما et comment vous allez procéder le paiement تاع pour acheter هاد le parfum. Voilà, sinon les deux parfums, ils sont juste magnifiques, c'est de la bombe. Voilà les filles pour la vidéo, j'espère تكون عجبتكم, j'espère que مديت لكم quelques idées de cadeaux ولا pour acheter ليكم نتوما ولا الجهاز تاعكم, peu importe. ان شاء الله برك نكون مديت لكم des idées وان شاء الله برك la vidéo تكون عجبتكم. Je vous fais plein de gros bisous et je vous dis à la prochaine.